Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Suap ya, tambah suap. Jadi siapa yang kenal? Becek. Kaki lu sehat. Putra. Siapaan? Tony. Arawi. Sakit, ya? Udah bagus. Dik, dik, kala jus, ya. Mangkatlah. Mangkat. Awas. Dhibi', dhibi' ya, dhibi'. Betul, Nabi. Keluar. Sini, sini, sini. Buruan. Talakon, talakon. Apa ya? Abang kerepeng Dimas. Senior ini.